ጊዜ ወዲህ በርካታ ፋሽን አሳዳጅ ከተማ ወጣቶች የተለያዩ ምስሎች ያሉባቸውን ቲሸርቶች ኮፍያና ጃኬቶች ለብሰው በመታየት ላይ ናቸው። ልባሾቹ በፋሽን ስም ከገበያ ላይ የገዙአቸው የዘመናዊነት መገለጫ ቢመስሉም ወጣቶቹ በርግጥ የምን መስል እንደሆኑ ግን በውል የሚያውቁት ነገር ያለ አይመስልም። እነቱን እንነጋገር ከተባለ እነዚህ ልባሾች ቀሪውን ዘመን ለመቆጣጠር በመምጣት ላይ ላለው የክርስቶስ ተቃዋሚ መንገድ ጠራጊ ናቸው። ዲዛይኖቹ ሆን ተብሎ በክርስቶስ ተቃዋሚዎች የተዘጋጁ ሲሆን በተለይ ይሄኛው አርማ በሰይጣን ቤተ አምልኮ ውስጥ ተሰቅሎ በግልጽ የሚሰገድለት ያውሪዮን ቀንድ ጆሮና ጺም ያዘው የሉሲፈር ኮከብ ነው። Historically this five-pointed star was man, right? It meant man. It's a good thing. And if you flipped it upside down, the upside down five-pointed star with the goat with his chinny chin chin and his ears and his horns was the sign of Satan worshippers. It was a satanic star. ለብዙ ሺህ ዓመታት በስውር ሲንቀሳቀስ የቆየው የሰይጣን አገዛዝ ከቅርብ ዓመታት ወዲህ በይፋ የሰይጣን ቤተ አምልኮ በሚል መጠሪያ መንቀሳቀስ ጀምሯል። ይህም የሚያሳየው ሰይጣን አዳምንና ሔዋንን ካሳተበት ጊዜ ጀምሮ ለዘመናት በልዩ ልዩ ሰዎች በኩል ሲሰራው የቆየው ተግባር አሁን ውጤታማ መሆኑንና በቀጣዮቹ አጭር ዘመናት ውስጥ ዓለምን ሙሉ ለሙሉ ለመቆጣጠርና በይፋ ለመንገስ መቃረቡን የሚያሳይ ፍንጭ እንደሆነ ብዙዎች የሚስማሙበት ጉዳይ ሆኗል። The Church of Satan, located in New York City, purports to have several hundred thousand members worldwide. ይህ የሰይጣን አምልኮ ማዕከል አንቶኒዮ ሌቪ በተባለ ሰው እንደ አውሮፓውያን ዘመን አቆጣጠር በ1966 በሳን ፍራንሲስኮ ካሊፎርኒያ ግዛት ውስጥ የተቋቋመ ነው። ከአመታት በፊት ኒውዮርክ ከተማ ውስጥ ከሚገኘው ዋና የአምልኮ ስፍራ የወጡ መረጃዎች እንዳመለከቱት ከሆነ ባለም አቀፍ ደረጃ ሰይጣንን በግልጽ የሚከተሉ ከ700,000 በላይ ከፍተኛ ስልጣን የተሰጣቸው ልዩ አገልጋዮች እንዳሉት ይነገራል። Satan, life's strength is mine. ከነዚህ ልዩ አገልጋዮች ውስጥ በይፋ የሚታወቁት ጥቂቶቹ ብቻ ሲሆኑ በርካታዎቹ ግን በልዩ ልዩ የሃይማኖት ተቋማት ውስጥ ሳይቀር በበርካታ መንግስታዊና መንግስታዊ ባልሆኑ ድርጅቶችና የሙያ ዘርፎች ውስጥ ተሰክስገው በስውር ያባታቸውን ፈቃድ በማስፈጸም ላይ ይገኛሉ። በሰይጣን እንዳንታለል የእርሱን ሐሳብ አንስተውምና እርሱ ከመጀመሪያ ነፍሰ ገዳይ ነበር። እውነቱን በርሱ ዘንድ ስለሌለ በእውነት አልቆመም። ሐሰትን ሲናገር ከራሱ ይናገራል። ሐሰተኛ ያሰት አባት ነውና ለክ በመጽሐፍ ቅዱስ ላይ እንደተጠቀሰውና አንድ ሰው ከሲኦል በነሳ ሲያመልጥ በእግዚአብሔር መንግስት ውስጥ ታላቅ ደስታ እንደሚሆነው በሰይጣን ቤተ አምልኮ ውስጥም ለየት ያለ ደስታ መግለጫ ስነ ስርዓት ይከናወናል። በጨለማ ስፍራ በሚደረግ ልዩ ቡራኬ ከዚህ በፊት የነበረው ህይወት ይሰረዛል። እንደገና ከሰይጣን ዳግም ይወለዳል። ከዚያም ሆን በሚፈልገው ዘርፍ ላይ ኮከብ እንዲሆን ይመረቃል። ይህን አድርጎ ሲያበቃ በየሄደበት ሁሉ እሱ የሰይጣን መሆኑን የሚያሳውቅበት ምልክት ለመጠቀም ቃል ይገባል። ሰይጣንን በግልጽ ለማገልገል የጨከነ ሰው የሚደረግለት ይህ ብቻ አይደለም። ሌላው ህዝብ ፈጽሞ በማይጠረጥርና ምክንያታዊ በሆነ መንገድ ልዩ የዘፈን ኮንሰርት በሰፊ ቦታ ላይ ተዘጋጅቶ ከመሰሎቹ ጋር ወደ ሲኦል እንኳን በሰላም መጣ ይባላል። በዚህ ዝግጅት ላይ ነፍሳቸውን ለሰይጣን የሸጡ አብረቅራቂ ዘፋኞች ተገኝተው አንድ ነን ይሉታል። እሱና መሰሎቹም ድምጻዊውን ተከትለው የመስማማት ምልክታቸውን ያሳዩታል። የባለ ቀንዱ መሆናቸውን ይገልጹለታል። Yeah.
ይህ ፒራሚድና በፒራሚድ ውስጥ የሚታየው አንድ አይን ከተገለበጠው ኮከብና ኮከቡ ከሚወከልበት ያመልካችና ትንሿ ጣት መቀሰር ቀጥሎ የሰይጣን አምልኮ ማዕከል ሁለተኛና ሶስተኛ አርማ ሆነው የሚያገለግሉ ሲሆን ፒራሚዱም ሆነ ከውስጥ የሚታየው አንድ አይን የሰይጣንን ጉዳይ በማስፈጸም ረገድ በዚህች ምድር ላይ በከፍተኛ ሁኔታ የሚንቀሳቀሱትን ሁለት ዋና ዋና አካላት የሚወክል ትርጉም አላቸው። ኢሉሚናቲንና ሴክሬት ሶሳይቲን። ኢሉሚናቲ ከስማቸውን ጀምር። ኢሉሚናቲ የሰይጣን ቤት አምልኮ ያወጣላቸው ስም ነው። የቃሉ ትርጉም የሚያብረቀርቁ እንደማለት ሲሆን የወደቀው መልአክ ሉሲፈር እንደ ቀስተ ደመና የሚያበራ አካል ባለቤት የሚያስገርም እውቀት ያለውና ለሚወዳቸው ገንዘብን ጨምሮ ማንኛውንም የዚህችን ዓለም ቁሳቁስ መስጠት የሚችል አምላክ ነው ይላሉ። ዘራቸውን ሲቆጥሩ ቀዳሚ መነሻችን የሚሏት ሔዋንን ሲሆን ይህች ሴትና ባሏ አዳም የመጀመሪያዎቹ ኢሉሚናቲዎች እንደሆነ ይገልጻሉ። ለምን ከተባሉም ምላሻቸው በሰይጣን ምሪት እግዚአብሔር የከለከላቸውን በልተው አይናቸው ጥበብን ለማወቅ የተከፈተላቸው የመጀመሪያዎቹ ሰዎች በመሆናቸው የሚል ነው። ክርስትና ተመልሶ መታወር ነው ይላሉ። ስልጣኔ የሰይጣን ነው ሲሉም ማስረጃ አጣቅሰው በድፍረት ይናገራሉ። ለተመለከታቸው እንደ ማንኛውም አይነት የሰው ፍጡር ቢመስሉም ዘራቸው ግን ሔዋንን ያሳተው የቀድሞ ባብ ዘር ነው። ጉዳዩን በተመለከተ በመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ በአንተና በሴቲቱ መካከል በዘርህና በዘሯ መካከል ጠላትነትን አደርጋለሁ፣ እርሱ ራስን ይቀጠቅጣል፣ አንተም ሰኮናውን ትቀጠቅጣለህ የተባለላቸው ሲሆኑ ትውልዳቸውን በተመለከተም በእነዚያ ወራት ኒፍሌም በምድር ላይ ነበሩ። ደግሞም ከዚያ በኋላ የእግዚአብሔር ልጆች የሰውን ሴቶች ልጆች ባገቡ ጊዜ ልጆችን ወለዱላቸው። እነርሱም በድሮ ዘመን ስማቸው የታወቀ ኃያላን ሆኑ የተባሉት ናቸው። ከባቢሎን እስከ ግብፅና ማያ ስልጣኔዎች ድረስ መስራች እንደሆኑ የሚነገርላቸው እነዚህ አካላት የሰሯቸው መታሰቢያዎች ፀሐይ ወጥታ እስክትገባ ጥላ የማይፈጥሩ ፒራሚዶችን ነው። ቃሉ ይህ ጥበብ ከላይ የሚወርድ አይደለም፣ ነገር ግን የምድር ነው፣ የስጋም ነው፣ ያጋንንትም ነው እንደሚለው እነዚህ አካላት አባታቸው ሰይጣን የሰጣቸውን ጥበብና እውቀት በመጠቀም ከመደበኛው ሰው እየፈጠኑ በያሉበት ቤተ መንግስታትን ቆርቁረዋል። መቆርቆር ብቻ አይደለም፣ ነግሰዋል። በዚህም አብዛኛውን የምድር ሀብት አግበስብሰዋል። ጥንቆላን፣ አስማትንና ምትሃትን አስፋፍተዋል። ጥበብን የተሞላህ ውበትም የተፈጸመ መደምደሚያ አንተ ነህ። በእግዚአብሔር ገነት በኤደን ነበርክ። የከበረ እንቁስ ሁሉ ሰርዲዮን፣ ቶፓዚዮን፣ አልማዝ፣ ቢረሌ፣ መረግድ፣ ኢያሰጲድ፣ ሰንቤር፣ በሉር፣ የሚያብረቀርቅ እንቁ፣ ወርቅ ልብስ ነበረ። የከበረውና የእምቢልታ ስራ በአንተ ዘንድ ነበረ። በተፈጠርክበት ቀን ተዘጋጅተው ነበር። ፈጣሪን ብቻ እንዲያመልክበት በእግዚአብሔር ለሉሲፈር የተፈጠረለትን ሙዚቃ ኢሉሚናቲዎች ለመጀመሪያ ጊዜ የሰው ልጆች እንዲማሩት በማድረግ ጣዖቶቻቸውን እንዲመለኩበት አድርገዋል። በሙዚቃ ሰው ሰውን እንዲያመልከው በማድረግ ለእግዚአብሔር ብቻ መሆን የሚገባውን ዜማ ለዘፈን በመዋል ለመጀመሪያ ጊዜ የነፍስን መዝናኛ በምድር ላይ ፈጥረዋል። ኢሉሚናቲዎች ዘራቸውን ከትውልድ ወደ ትውልድ ሲያስተላልፉ የቆዩት በከፍተኛ ጥንቃቄ ነው። አዳምና ሔዋን ሰይጣን አይናቸውን የገለጠላቸው የመጀመሪያዎቹ ኢሉሚናቲዎች እንደሆኑ ቢያምኑም የሰው ልጅ በጠቅላላ አንድ አይነት ፍጡር ነው ብለው አይቀበሉም። ራሳቸውን በዓላማ የተፈጠሩ ልዩ ዘሮች አድርገው ከመቁጠራቸው በላይ ሌላው ሰው የእነሱ ዓላማ አስፈጻሚ ብቻ እንደሆነ ያስባሉ። ስለዚህ ከሌላው ጋር አይጋቡም። ደማቸውን በልዩ ጥንቃቄ አፈላልገው ሲያገቡም በአብዛኛው የሚወልዷቸው ወንዶች ልጆችን ብቻ ነው። ኢሉሚናቲዎች በአሁኑ ሰዓት ስላሉበት ሁኔታ ያለው መረጃ በዓለም አቀፍ ደረጃ በሀብት ጫፍ ላይ የሚገኙት 13ቱ ቤተሰቦች እነሱ መሆናቸውን የሚያመላክት ሲሆን ዝርዝራቸው በስክሪኑ ላይ የምትመለከቱት ነው። ሽፋን ሰጪ ድርጅቶቻቸው ቢልደርበርግ ክለብ፣ ስኩል ኤንድ ቦን ሶሳይቲ፣ ቢግ ብራዘር፣ ፍሪማንሶንስ፣ ካውንስል ኦን ፎሬን ሪሌሽን፣ ዘ ትራይላተራል ኮሚሽን እና ዘ ናይት ቴምፕለር የመሳሰሉት ናቸው። በእያንዳንዱ የትምህርት ዘርፍ ጫፍ ላይ የሚገኙት እነዚህ አካላት መደበኛው ሰው ከተወሰነለት የእውቀት ክልል በላይ እንዳያልፍ ጠርንፈው በመያዝ ይታወቃሉ። በሁሉም አህጉር ተሰግስገው የሰይጣንን ብቸኛ የምድር ገዥነት ለማረጋገጥ ይሰራሉ። የባንክ፣ የነዳጅ ጉድጓዶች፣ የሙዚቃና የፊልም ኢንዱስትሪ መንደር የሆነውን ሆሊውድን፣ አንቱ የተባሉ መገናኛ ዘዴዎችንና የምርምር ተቋማትን በመዳፋቸው ይዘው በእነሱ ፈቃድ ብቻ የምትመራና ከእግዚአብሔር ሕልውና እጅግ የራቀች አዲስ ዓለም ለመፍጠር
የሚተጉ የክርስቶስ ተቋሚዎች ናቸው። Opportunity to forge for ourselves and for future generations a new world order, a world of the rule of law, not the law of the jungle, governs the conduct of nations. When we are successful, and we will be, we have a real chance at this new world order. I think a new world order is emerging. Then really a new world order can be created. It's a great opportunity. The phrase that I often use myself, that we needed a new world order. ባሁን ሰዓት ኢሉሚናቲዎች የችን ዓለም እግዚአብሔርን በእውነትና በመንፈስ የሚያመልኩ ሰዎች እንዳይኖሩባት የሚያደርገውን የአዲሷን ዓለም ስርዓት በሚስጥር ያዘጋጁ ነው። በቅርቡ የሴክሬት ሶሳይቲ አባል በሆነ አንድ ሰው አማካኝነት ሾልኮ የወጣው መረጃ ይህንን አረጋግጧል። ኢሉሚናቲ ከሚለው ስም ኢሉሚ የሚለውን ኮርፖሬሽን ከሚለው ደግሞ ኮርፕ የሚለውን ቃል ወስደው ኢሉሚ ኮርፕ የሚል አዲስ ስያሜ ይዘው የመጡት እነዚህ አካላት አዲሱ ቅዳቸው ምን እንደሆነ ከራሳቸው አንደበት ተከታተሉት። All people are aware of class. To them, society is made up of the rich, the middle, and the poor. But that is the secret to Lumicorp's success. Control the head, and you control the body. Illuminatiuch, በፒራሚድ ቅርጽ በተሰራው መለያቸው ላይ የነሱ ቦታ ጥቂት የሆነው የፒራሚዱ ጫፍ ላይ ሲሆን በተቃራኒው የፒራሚዱ ወለል ላይ ሰፊውን ቦታ እንዲይዝ የተደረገው ምስኪኑ ያለም ህዝብ ነው። This is potentially Lumicorp's most effective instrument for global control. Through international banking, we manipulate the fate of all countries. We've introduced many institutions, such as the IMF and WTO, that work in our favor to impoverish disobedient nations. Always remember, debt is a powerful weapon against countries that don't share Lumicorp's vision. Debt is a powerful weapon against countries that don't share Lumicorp's vision. Debt is a powerful weapon against countries that don't share Lumicorp's vision. Debt is a powerful weapon against countries that don't share Lumicorp's vision. We have slowly and silently bought up the majority of U.S. industry. The Lumicorp and its members own most of the oil, transport, banking, media, food and communications industries in America and abroad. The Lumicorp's control of the American military. Our technology and manpower will dominate those who oppose the coming new world order. Our technology and manpower will dominate those who oppose the coming new world order. The Illuminati to a Satanist, you're told that they are very powerful satanic spiritual beings, which is not altogether false because the people who claim to be the Illuminati are possessed by those beings. Okay? Through Lumicorp's enormous federal funding of the military, we can develop new forms of warfare and population reduction. Soon, even the weather will be a weapon under our control. We will be able to create droughts, floods, hurricanes, and even tsunamis with no fingerprints attached. Every man in the Council of Foreign Relations and every man in the Trilateral Council believes that Lucifer is God supreme. And has dedicated his life to seeing that Adam gains the world. Our president is a member of the Trilateral Council. We know that Lucifer is the god of the rainbow, as they put it. And if you'll read Ezekiel 28, you'll find out he is. He does kind of radiate like a rainbow. He's always covered with different colored jewels and so on. These symbols with five-pointed stars, the stars are right side up, the man stars. But around the year 2000, the Republican Party changed their logo from the stars being right side up to the stars being upside down. Coincided with the coming on the scene of George W. Bush and Karl Rove. Very strange. I think they need an exorcism. Secret society. በኢሉሚናቲዎች በኩል የሰይጣንን ቅድ እየተቀበሉ ሰፊውን ህዝብ ወደ ሲኦል የሚመሩትና በፒራሚድ ውስጥ በመካከለኛው ቦታ ላይ የሚገኙት አካላት ስራቸው ግልጽ ቢሆንም አላማቸው ድብቅ ነውና በደማቸው ምክንያት ለኢሉሚናቲነት ባይበቁም ሴክሬት ሶሳይቲ የሚል ስያሜ ግን አልተነፈጋቸው። እነዚህ ሰዎች የተለያየ ሙያ ባለቤቶች ናቸው። ብዙዎቹ ጥበብንም ሆነ ፖለቲካን ሲጀምሩ በራሳቸው ጥረት ነበር። አንዳንዶቹ እንደውም ፈሪሃ እግዚአብሔር ባለበት ስርዓት ውስጥ ያደጉ እንደነበር ታሪካቸው ይናገራል። ወደ አደባባይ ብቅ ብለው ብዙ ሰው ሲከተላቸው ግን በኢሉሚናቲዎች አይን የተጠለፉ ምስኪኖች ናቸው። ተጨማሪ የመናፍስት እርዳታ ከተደረገላቸው በኋላ ታላቅ ቦታ ላይ ሲደርሱ ዜጎች ስራ ሰርተው ለመንግስት የሚጠበቅባቸውን ግብር እንደሚከፍሉና
ክርስቲያኖችም እግዚአብሔር ከባረካቸው ላይ መልሰው ለእግዚአብሔር አስራት እንደሚያወጡ ሁሉ በዚህች ምድር ላይ ስኬታማ የሆኑ ዝነኛ ሰዎች ሁሉ ከሰይጣን ላገኙት ስኬት ተገቢውን ክፍያ መፈጸም አለባቸው ተብለው ግብር ለማውጣትና ሕይወታቸውን ለመስጠት የወሰኑ አብረቅራቂ ሰዎች ናቸው። Of the 56 signatories of the American Declaration of Independence, 50 were known Freemasons, only one was known not to be. George Washington's first inauguration in 1789 was a Freemasonic ritual. Look at the pictures. A Freemason in Bavaria by the name of Adam Weishaupt forms a secret society known as the Order of the Illuminati. Charles Taze Russell, who created the Jehovah's Witness movement along with others, Merovingian bloodline. Buried under a pyramid in America. Joseph Smith, who started the Mormon Church, which is an Illuminati front, big time in Salt Lake City, Merovingian bloodline. The guy who took it on, Brigham Young, Merovingian bloodline. የክርስቶስም ተቃዋሚ መጣ ዘንድ እንደሰማችሁ አሁን እንኳን ብዙዎች የክርስቶስ ተቃዋሚዎች ተነስተዋል። በዚህ ቃል መሰረት ዋነኛው የክርስቶስ ተቃዋሚ የሰይጣን ዘር የሆነው ኢሉሚናቲ ሲሆን ብዙዎች የተባሉት የክርስቶስ ተቃዋሚዎች ደግሞ የሴክሬት ሶሳይቲ አባላት ናቸው። ስራቸው በልዩ ልዩ የጥበብ ውጤቶች አማካኝነት ትውልዱን ከእውነተኛው የክርስቶስ ወንጌል ማራክ ሲሆን ሰዎቹ ሙሉ ለሙሉ ዓለማዊ መድረክ ላይ የሚገኙ ብቻ ናቸው ብሎ ማሰብ ግን የዋህነት ነው። በተለይ ክርስትና ውስጥ የእግዚአብሔር ሐሳብ በማስመሰል ትክክለኛውን የወንጌል ትምህርት በመበረዝና ዓለማዊ አስተሳሰቦችን በማስረጽ ቤተክርስቲያን በዚህ ክፉ ዓለም ላይ ጉልበት እንዳይኖራት ማድረግ ቀዳሚው ተልኳቸው ሆኖ ቆይቷል። አሁን ድረስም መልካቸውን እየቀያየሩ አገልጋዮችን ለሲኦል በማጨት ላይ ይገኛሉ። ከአንዳንድ ቤተክርስቲያናት የተገኙ መረጃዎች እንዳመለከቱት ከሆነ ከሰይጣን ቤተ አምልኮ መለያ አንዱ የሆነው የኢሉሚናቲ ፒራሚድ ከነአይኑ የማይገባውን ቦታ ይዞ የተገኘው በእነዚህ ሰርጎ ገብ የሴክሬት ሶሳይቲ አባላት እንደሆነ መመልከት የሚቻል ሲሆን ግለሰብሰብ እና ላይ የሚንጠለጠሉ አገልግሎቶች ለዓላማቸው መሳካት ከፍተኛ ጠቀሜታ እንዳላቸው ከራሳቸው የተገኙና ሾልከው የወጡ መረጃዎች እያመለከቱ ነው። Admittedly, religion is losing its power for control. Our invisible influence on the church has helped bring the Christian fundamentalists out of the background. We control their opinions on current issues through policies designed and written right here at Lumacorp headquarters. ይሄ መጀመሪያው የአሜሪካ ሰንደቅ ዓላማ ሲሆን እንደምትመለከቱት አይኑ እንዲቀመጥበት ተደርጎ ነበር። በኋላ ግን ምልክቱ ወደ 1 ዶላር ተዛውሮ ከፒራሚዱ ጋር እስካሁን እንዲቀመጥ ተደርጓል። ትርጉም አለው። ይሄ የኢሉሚናቲ ምልክት በሴክሬት ሶሳይቲ አባላት አማካይነት ቤተክርስቲያን ውስጥ ከገባ ሌላው ሁሉ ቀላል መሆኑን ማስተዋል ይገባል። In the name of Satan, the ruler of the earth, the king of the world, I command the forces of darkness to bestow their infernal power upon us. Open wide the gates of hell and come forth from the abyss by these names. Satan, Lucifer, Belial, Leviathan. ወደ መነሻችን እንመለስ። ወደ ሰይጣን አምልኮ ስፍራ። አሁን አንቶኒ ለቪ በህይወት የለም። በዚህች ምድር ላይ ክርስቶስን እየተቃወመ ለመኖር ብዙ ህልም የነበረው ቢሆንም ስራውን ሳይጨርስ ከዚህ ቻለም በሞት ከተለየ ቆይቷል። Satan can take the form of a beautiful woman. Satan can take the form of a sleek animal. An automobile can be very satanic. These things can be anthropomorphized into Satan. ይህን የአንቶኒ ሌቪ ንግግር ተከትለን ወደ ቤተ አምልኮው ስንሄድ የምናገኛት እሱን ተከትላ መንበር አምልኮው ላይ የተቀመጠችውን ቆንጆ ሴት ነው። ልጁ ነች። አባቷ ሰይጣን ቢፈልግ ቆንጆ ሴት ቢፈልግ ደግሞ እንደባብ መሰል እንስሶቹን ሆኖ መገለጥ ይችላል እንዳለው የአንቶኒዮ በኩር ልጅ አባቷን ሆና አያቷን በማገልገል ላይ ትገኛለች። አጠገቧ ያለው ደግሞ ከእሷ ጋር ሆኖ የአምልኮውን ማዕከል የሚመራው ሰው ነው። Marilyn Monroe, what was the connection with Marilyn Monroe? That was an affair that the two of them had had when they were both very young and were relatively unknown. It just so happened that both of their lives took off in a direction that, you know, garnered some fame. But at the time that they had this affair, they were both very young, late teens, early 20s. Sammy Davis Jr.
He's been pictured worshiping in one of your father's altars, wearing a pentagram. Mm-hmm. Was he at a time a follower of the church? At a time, yes. The 90s are going to see is a massive rise of Satanism. People are going to come out of the shadows and reveal themselves as thoroughgoing Satanists, because what we're seeing now is the death struggle between the Judeo-Christian idea and archetype and the more ancient satanic archetype. We feel that the best way to change the world into a satanic arena is by having strong individuals in different areas do their own individual work. So by joining the Church of Satan, you enter into the possibility of going into the higher echelons of the Church of Satan. But if you join እነዚህ የሰይጣን አገልጋዮች ዛሬ በህይወት የሌሉ ሰዎችን የነሱ አባላት እንደነበሩ ተናግረዋል። አሁን በህይወት ስላሉት ግን ምንም አልተነፈሱም። ለምን ከተባለ ስራቸው ይበላሻልና ነው። ይሁን እንጂ በልዩ ልዩ ዘርፍ ውስጥ ያሉ በርካታ አባላት እንዳሏቸው አልሸሸጉም። እነዚህ ሰዎች የምንለያቸው መጽሐፍ ቅዱስ እንደሚል በፍሬያቸው ነውና ስራቸውን ስንከተል መዳረሻቸውን እናገኛለን። The industry got your word meaning nothing. The industry fuck what you heard cuz he's bluffing. The industry money bitches hate for that day to try to take a fucking thing off my plate. The industry like, wait! But in the streets, we like, get 'em. 17 up in that thing. Get them sleeping and hit 'em. The industry, if you ain't got a strong mind, the industry will break you down, it's a matter of time. The industry, vultures with nothing to feast on. See me? I'm getting my beast on. The industry, stay in the dirt, play in the dirt, test the wrong one in the industry and you will get hurt. I'm not an industry artist. I'm an artist in the industry. So I do what the fuck I want cuz nobody can finish me. The industry wanted dead or alive, new artists to sell their souls in the way they survive. The industry don't give a fuck about you. But the industry couldn't make a dime without you. The industry, I'm sick of this industry shit. The industry playing them like a industry bitch. They tried to finish me quick, but I am long, so I stand strong. Fuck a beat. Listen to the words in the damn song. This is what it is. Secrecy is repugnant in a free and open society, and we are as a people inherently and historically opposed to secret societies, to secret oaths, and to secret proceedings.
name of Jesus. Yes, Lord. No weapon formed against me shall prosper. Preach. And every tongue that rises against me in judgment, thou shalt condemn. Lord, give me a sign. For this is the heritage of the servants of the Lord. Preach. And that righteousness is of me, said the Lord. Preach. Amen. In the name of Jesus, devil, I rebuke you for what I go through. Let me know what's on your mind. Let me know what I'm gonna find. It's all in time. Get away from the pain and up under the ceiling. I get away from the rain and the strain that I feel when I'm here gone. I know real, so I wipe away the tears on. And I almost lost faith when you took my man Monty, Passover, Dre's brother Dan. And I fear that what I'm saying won't be heard until I'm gone. But it's all good, cause I really didn't expect to live long. So if it takes for me to suffer, for my brother to see the light, give me pain till I die. But please, Lord, treat him right. በዚህች ዓለም የመዝናኛ ኢንዱስትሪ ውስጥ ካሉ እንስት የጥበብ ሰዎች መካከል በሀብት ተወዳዳሪ ያልተገኘላት ዝነኛ ጥቁር ሴት የቴሌቪዥን ቶክ ሾው ባለቤትና አዘጋጅ የሆነች ኦፕራ ዊንፍሬ ሰዎችን የምታስደንቀው ትናንሽ ነገሮችን በመስጠት አይደለም። በተደጋጋሚ መድረኳ ላይ ለተሳተፉ በመቶ ለሚቆጠሩ ሴቶች እጅግ ዘመናዊ መኪናዎችንና ውድ ውድ እቃዎችን ሰጥታለች። ከሷ መኖሪያ ቤት ያገኙ በርካቶች ናቸው። ሌላው ቀርቶ የአሁኑ የአሜሪካን ፕሬዝዳንት ባራክ ኦባማ እንኳ ለመንበረ ስልጣን ይበቁ ዘንድ እንደነ ኦፕራ አይነት ሰዎች ከጎናቸው ባይቆሙ ኖሮ ውጤቱ ሌላ ይሆን ነበር የሚሉ በርካቶች ናቸው። ይሁን እንጂ ይህች በመልካም ነገር ሁሉ የታወቀች ሴት እናንተ እግዚአብሔር ወደምትሉት አምላክ የሚያደርሱ መንገዶች ሚሊዮን ናቸው፣ የሰው ልጅ ይህንን ማመኑ ትልቅ ስህተት ነው በማለቷና ኢየሱስን ጣል ጣል በማድረጓ እዛው ንግግሯን የታደሙ ሴቶች ስጦታ ሽቀራል እንጂ በህይወታችን ማጥበጭ ምንም በማለት ሲከራከሯት እንመለከታለን። One of the mistakes that human beings make is believing that there is only one way to live, and that we don't accept that there are diverse ways of being in the world. There are millions of ways to be a human being. Then how do you please God? And many ways, no, but many paths to what you call God. Jesus. What about Jesus? I even raised him up in the hope of trust, and you say there isn't only one way. There is one way and only one way, and that is through Jesus. There couldn't possibly be with millions of people in the world. Today she has turned her millions of adoring fans over to New Age doctrine. ሷግኒዋዛ አይደለችም። በሌላ ቀን አንድ የሃይማኖት መሪ ፕሮግራም ላይ ጋብዛ በስሜታቹ አረጋግጡኝ እንጂ እመኑኝ የሚል አምላክ እሱ ተከከለኛ እግዚአብሔር አይደለም ስትል አጽኖ ሰጣ በድፍረት ተናግራለች። Something to believe God is. Yes. God is. And God is a feeling experience, not a believing experience. That's right. And if your religion is a believing experience, if God for you is still about a belief, then it's not truly God. No. That's what you're saying. Yes. የእግዚአብሔርን ቃል ቀላቅለው እንደሚሸቃቅጡት እንደብዙዎች አይደለንምና በቅንነት ግን ከእግዚአብሔር እንደተላከን በእግዚአብሔር ፊት በክርስቶስ ሆነን እንናገራለን። ሁሉ አጥያትን ሰርቷልና የእግዚአብሔርም ክብር ጎርሏቸዋል። የኃጢአት ደመወዝ ሞት ነውና የእግዚአብሔር ጸጋ ስጦታ ግን በክርስቶስ ኢየሱስ በጌታችን የዘላለም ሕይወት ነው። ኃጢአተኞችን ሊያድን ክርስቶስ ኢየሱስ ወደ ዓለም መጣ የሚለው ቃል የታመነና ሁሉ እንዲቀበሉት የተገባ ነው። ክርስቶስ ደግሞ ወደ እግዚአብሔር እንዲያቀርበን እርሱ ጻድቅ ሆኖ ስለ አመጸኞች አንድ ጊዜ በኃጢአት ምክንያት ሞቷልና በሥጋ ሞተ፣ በመንፈስ ግን ሕያው ሆነ። ወይዘሮ ፕራሞነች ቀሪ የሴክሬት ሶሳይቲ አባላት ሰይጣንን የሚጠሩት ማስተር በማለት ነው። ማስተር ራሱ ለነዚህ ሰዎች የሚገልጽበት የራሱ ስርዓት ያለው ሲሆን ከረጅም ጊዜ የሜዲቴሽን ልምምድ በኋላ በመንፈስ ተጉዘው በብርሃን መልክ የሚገለጥላቸው አምላክ ነው። በዚህ የሜዲቴሽን ስነ ስርዓቱ ተስተታልፉ የባፎሜትን አቀማመጥና አብረቅራቂዎቹ በእጃቸው የሚያሳዩትና የኢሉሚናቲ አርማ የሆነውን ፒራሚዱንም ምን እንደሆነ ሚስጥሩ ይገለጣል። ሱ ብቻ አይደለም፣ በእጃቸው አጨልቆ የሚያሳያችሁ አንድ አይንም ይከሰታል። ከሁሉ አስገራሚ ሆነው ግን ኮስሚክ ኤነርጂ ነው። ኮስሚክ ኤነርጂ መኖሩ እውነት ቢሆንም እንደ ባፎሜት ሲቀመጡ
ይወርድቦትና ከርሶ ጋር ባካል የሌሉ አማልክት በሶስተኛው አይን አማካኝነት ይገለጥሉታል መባሉ ፈጽሞ ውሸት ነው። ይሄ የሚሆነው መንፈስ ይወርድቦ ነው። ኮስሚክ ኤነርጂ የተባለውም የጠፈሩ አለቃ መንፈስ ነው። እነሆ ወደ ወይዘሮ ፕራ ወደ ፈጣሪ ያደርሳል ያለችው በርካታ መንገድ። Sleep is unconscious meditation. Meditation is conscious sleep. The more meditation one does, the more will be the cosmic energy one receives. Pyramid is the most stable structure which receives the highest cosmic energy in this planet Earth. Pyramid can be used for communication with higher frequencies. Meditation in the pyramid helps in healing and for all meditational experiences. A crystal fixed at the apex of the pyramid multiplies and distributes the cosmic energy throughout the pyramid. The no thought state or Nirmal Sthiti is attained 3 times faster if one meditates inside the pyramid. By practicing more and more meditation, more energy flows. More energy activates the third eye. It is a great experience for a meditator. In third eye perfection, we see many things clearer than the physical visions. We see other frequency realities. We see the things which are not present in the realm of the five senses. We feel so many things which we cannot express with words. We hear inner voices, sounds, or sounds of instruments from other frequencies. We see masters who are not there physically with us. We see masters in a physical form as we know them. The more meditation, we start seeing the master like a bright light. Even by seeing the bright light, we feel the identity of the master. We can hear the messages from the masters. Now, what did he mean by the master? Satan. በጥቂት የኢሉሚናቲዎችና ሴክሬት ሶሳይቲ አባላት አማካይነት መላው የሰው ልጅ ለሰይጣን አገዛዥ የታጨበት አሰራር ዘርፈ ብዙ ነው። ውጤቱን መጨረሻ ላይ እንመለከተዋለን። አይን ካወጣው የዘፈንና የፋሽን ኢንዱስትሪ ጎን ለጎን ነወይዘሮ ኦፕራ የተሰማሩበት የመገናኛ ብዙሃንና የሆሊውድ የፊልም ኢንዱስትሪ የትውልዱን አይምሮ የሚቆጣጠሩ በርካታ የጥበብ ፍሬዎችን እንካቹ እያለ ነው። ቀጥሎ የምትመለከቱት ፊልም መጽሐፍ ቅዱስን መነሻ በማድረግ ኦሪት ዘፍጥረት 3:24ን በመጥቀስ የሚጀምር ሲሆን ፋውንቴን የሚል ርዕስ አለው። የሰው ልጅ ከበሽታ እርጅናና ሞት ነጻ መሆን አለበት ብሎ በሚያምን አንድ ሳይንቲስት ይወት ዙሪያ የሚያጠነጥነው ይሄ ፊልም ቀደም ብለን سنመለከተው በነበረው መንገድ በመሄድ የህይወት ዛፍ የተደበቀችበትን ቦታ ያሳየው ዘንድ ከማስተሩ ጋር ይገናኛል። The Donovan breakthrough is our starting point. It's just a starting point. All right, let's build on it. Stop aging, stop dying. Stop dying. That's our goal. Is a map. A map to the Mayan's greatest secret.
greater than Chichen Itza, greater than Yaxchilan, greater even than Tikal, here in the center. In the core of the once great Mayan civilization, we will find a lost pyramid. No, not lost, hidden. A hidden pyramid of the Mayan myths. The myths tell us of a holy pyramid built upon the navel of the earth, the birthplace of life. A special tree sprouts there. They say whoever drinks of its sap will live forever. Eternal life. እሱም የተሰወረውን ፒራሚድ ያሳየዋል በዚህ መሰረት የወዛፍ የተደበቀችበትን ቦታ ያገኛል ለመግባት ሲሞክር ግን ይሄ ፍጡር አላስገባ ይለዋል ተመልከቱት ይሄ መጽሐፍ ቅዱስ እንደሚለው ኪሩብ ሳይሆን የሰይጣን ተምሳሌት ነው አላስገባ ብሎ ይወጋዋል ነገር ግን አንድ ክስተት ተፈጠረ ሰውየው እንደ ባፎሜት ተቀመጠ ሰይጣንም ሰገደለት ውሸቡ ሸሊ ተኩ ውዩቡ ኢትናሆ ሚካኦት መስገድ ብቻ አይደለም አንገቱን ሰጠው ለምን ካላችሁ የሰው ልጅ ህችን ለዘላለም እንድትኖር የምታደርገውን የህይወት ዛፍ ያጣው በሰይጣን ምክር ሳቢያ ነው ስለሆነም በዚህ ፊልም መሰረት የሰው ልጅ መልሶ የሚያገኛት ሰይጣን ደሙን እስካፈሰሰላት ድረስ ብቻ ነው ተመልከቱ ሆሊውድ ዘላለም ለመኖር የምታስፈልገውን የህይወት ዛፍ እንዴት እንደምትገኝ አሳያችሁ ይሄ መጽሐፍ ቅዱስን ለማያውቅ ሰው እውነት ይመስላል ኢሉሚናቲዎች የክርስቶስ እንዳገም መጽሐፍ በተመለከተም አስገራሚ ተግባር እየፈጸሙ ነው ለክ የእረኛው አይነት ጉዳይ ነው ክርስቶስ ሲመጣ ነገር ዓለማቸው ሁሉ እንደሚበላሽ ያውቃሉ ይሁን እንጂ በዚህ ሰበብ ሰዎች ራሳቸውን ለንስሐ አዘጋጅተው ከሲኦል እንዲያመልጡ ስለማይፈልጉ የተክርስቲያን ውስጥ አስርገው ባስገባቸው የሐሰት ነቢያት በዚህ ጊዜ ውስጥ ያለን ፍጻሜ ነው በማለት ትንቢት ይናገራሉ ነገሮችን መመርመር የተሳናቸው ወገኖች ትንቢቱን ተቀብለው ራሳቸውን ያዘጋጃሉ ይሁን እንጂ የተባለው ጊዜ ሲደርስ ምንም ነገር ሳይፈጸም ይቀራል 212 ላይ የሆነው የሚሆነው ይሄ በተደጋጋሚ ሲከሰት ክርስቲያኑ ማህበረሰብ አገልጋዮቹን መጠራጠር ይጀምራል በዚህ ሁኔታ አንድ ቀን ወነተኛው መጽሐፍ ሲፈጸም በርካታ ሰው ባለመዘጋጀቱ የተነሳ ለሲኦል ይዳረጋል ከዚህ ጎን ለጎን ነዚያ አካላት ክርስቶስን ከነሰራዊቱ ለመዋጋት በመዘጋጀት ላይ መሆናቸውን ሳረዳቹ በታላቅ አዘን ነው የቻናል ፊልሞች የሚያሳዩት ይህን እውነት ነው የሰው ልጅ ከሌላ ፕላኔት ከመይመጡ ልዩ ፍጥሮች ጋር ሲዋጋ ያሳያቸዋል መደምደሚያው የሰው ልጅ ብቃቱን ተጠቅመው ሲያሸንፋቸው ነው አለያም እጅ የሰጠ የሌላ ፕላኔት ፍጡር ሲያግዘውና ሲያሸንፍ ተመለከታላችሁ አይናችሁ ይገለጥ እነዚህ ምድርን ለመቆጣጠር አለያም ለማውደም በየፊልሙ ላይ የምናያቸው ልዩ ፍጥራን መጻተ ክርስቶስን የሚወክሉ አካላት ናቸው ይሄንን እውነት በደንብ እንድትረዱት አርማጌዶን 212 የሚለውን ፊልም ከመጽሐፍ ቅዱስ ጋር ያነጻጽራችሁ ተመልከቱት አርማጌዶን በመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ ራእይ ላይ የተጠቀሰው ከሚመጣው ክርስቶስ ጋር ለመዋጋት የሰው ልጆች የሚከቱበት ስፍራ ነው 212 ደግሞ ማያዎች ምድር ከ26 ሺህ ዓመታት በኋላ በጨለማ ውስጥ ስለምታልፍ ከፍተኛ መናወጥ ይፈጠራል የተባለው ትንቢታዊ አመት ነው
እውነቱ ይሄ ከሆነ በዚህ ፊልም ላይ ከሰማይ ተወርውሮ ምድርን እንዳትንቀሳቀስ ያቆማት ኃይል ምንድን ነው? ያንን ሳይል ተቋቁሞ ምድር ተመልሳ እንድትንቀሳቀስ ያደረጋት ጉልበተኛ ማን ነው? እነሆ ኢን ታይም በተባለው ፊልም ላይ የአዲሲቷን ዓለም ሕይወት ተመልከቱ። መጽሐፍ ቅዱስ እንደሚናገረው በመጨረሻው ዘመን የአውሬው ምልክት በእጁ አሊያም በግንባሩ ላይ የሌለ አይገዛም አይሸጥም። ይህም ፊልም የሚላችሁ ይህንኑ ነው። የሰው ልጅ ሰርቶ የሚከፈለው ለተወሰነ ጊዜ ብቻ የሚያኖረው አቅም ሲሆን እሱንም የሚቀበለው ክንዱ ላይ በተቀበረለት ማጠራቀሚያ ነው። ተመልከቱ ይህን ወጣት። ትራንስፖርት መጠቀም ፈልጓል። ሹፌሩ ያለህን ሂሳብ አሳየኝ ይለዋል። ክንዱን ገለጥ በማድረግ ሲያሳየው አያችሁ? እዚህ ጋር ይሄንን መተላለፍ ያለ ማለፍ ክፍያ ተጠየቀ። አያችሁት? ሂሳብ መቀበያ ማሽኑን ቀጥሉ። ሁሉም ቦታ ላይ ክፍያ መፈጸም የሚቻለው በዚህ መንገድ ነው። ይሄን ማድረግ ያልቻለ ከሲስተሙ ይወጣል። አይገዛም አይሸጥም። ይህችን ሴት ተመልከቷት። ሰርታ የተከፈላት ለሁለት ሰዓት የሚያኖር ሂሳብ ብቻ ነው። ብዙ ሂሳብ ወዳለው ልጇ ለመሄድ ፈልጋ ባሶስ ስትገባ ያለች በቂ አይደለም ተብላ ትወርዳለች። ከዚያስ ያላትን አማራጭ ተጠቀመች። ያላት ቀሪ ሂሳብ ከነባራዊ ጊዜ ጋር ተጣጥሞ ሳያልቅ ልጇ ጋር ለመድረስ መሮጥ ጀመረች። የሆነውን ተመልከቱ። ይህን ፊልም ሙሉውን የተመለከታችሁ ሰዎች የሆሊውዱን ዳይሬክተሮች ስለ ድንቅ ፍልስፍናቸው አድንቃችሁ ይሆናል። እነሱም የሚፈልጉት ይህንን ነው። እኔና እናንተ መንቃት ያለብን ግን ሆሊውድ የሰራ ሁሉ ቀጥሎ መምጣቱ የማይቀር መሆኑንና አስገዳጅነቱ ምን ያህል መሆኑን ነው። ሱፐርማን፣ አይረንማን፣ ስፓይደርማን፣ ሎርድ ኦፍ ዘ ሪንግ፣ ቫምፓየር ዳይሪ ወዘተ ዓላማቸው ምንድን ነው? የአውሬውን መንፈስ እንድትለማመዱት እያደረጉ ነው። ሆን ብለው የዘመቱባችሁ መሆኑን የምታውቁት ከእንዲህ አይነቱ መደበኛ ፊልም ሸሽታችሁ ልጆቻችሁ ወደሚያዩት ካርቱን ፊልም ስትገቡ የባሰውን ታዩታላችሁ። የልጆቻችንን አይምሮ በአጋንንት እውቀት እየጠቀጠቁት ነው። What we're waging is a cultural war right now on every front, in music, in literature, utilizing the media against itself. And we're using music because that's the instrument that young people respond to right now. We're doing propaganda directly to awaken the wolf in man, and we transcend that, but we are interested in the control of human beings for our own purposes. Music of today is absolute swill. It's designed to keep young people passive, restrained, and it's designed to tame them and keep them into sort of domestic sheep. I would separate young people today into two breeds. There's predators, which are the wolves, and there are the sheep, and that's most of them. And we appeal to an elite. We are, frankly, an elitist organization. We seek a few excellent people. We don't want a lot of dross. We don't want a lot of... The war that we are waging is a guerrilla war on the human mind. And we use musical frequencies, the dominant frequency, which I've referred to before, and symbolism and imagery to awaken dormant aspects of the human mind. The war that we are waging is a guerrilla war on the human mind. And we use musical frequencies, the dominant frequency, which I've referred to before, and symbolism and imagery to awaken dormant aspects of the human mind. Make that change.
በእንግሊዝኛው ኒው ወርልድ ኦርደር የተባለው የአዲስ ዓለም ስርዓት እንደሚመጣ ለብዙ ጊዜ ሲጠበቅ የቆየ የዚህ ዓለም አገዛዝ ነው። ዶላሩ ላይ ባለው ፒራሚድ ስር ያለው ጽሑፍ ዘ ኒው ወርልድ ኦርደር ይላልና በተለይ ሁለቱ አባትና ልጅ የቀድሞ የአሜሪካ ፕሬዝዳንት ቡሾች ይህንን ስርዓት በተመለከተ ሲሰጡት የቆዩት መግለጫ ጉዳዩ ጊዜው እንደደረሰ ጠቋሚ ነበር። አሁን ያለውን የዓለም ህዝብ ቁጥር እንዲቀንስ ማድረግ ይኖራል የተባለውንም ህዝብ የግሌ ነው በሚለው ሞባይል ስልክና ማህበራዊ ድረገጾች አማካይነት መቆጣጠር ከዚያም ዓለምን አንዳድርጎ መምራት ይቻለም ሙሉ ለሙሉ የሰይጣን መሆኑን ማረጋገጥና ሙሉ ለሙሉ በሰይጣን የምትገዛበትን ስርዓት ተግባራዊ ማድረግ ዋነኛ አላማቸው አድርገው የሚንቀሳቀሱ የሰይጣን አምልኮ ማዕከልና ኢሉሚናቲ ሾልኮ የወጣው የራሳቸው መረጃ እንደሚያመለክተው በሚቀጥሉት አመታት ውስጥ በመንገዳቸው የማይሄድ ማንኛውንም ማካል ይህችን ምድር ለቆ አለችን ወደሚላስ ስፍራ እንዲሄድ ለማስገደድ ተዘጋጅተዋል። ይሄን እንደሚሆን በመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ አስቀድሞ የተነገረ ጉዳይ በመሆኑ ወነተኛው ትንቢት በትክክል በመፈጸም ላይ መሆኑን እንረዳለን። ክርስቶስ ይመጣል። ኮዲው ግን በነገር ሁሉ ተዘጋጅተን ልንጠብቀው ይገባል። ወነት ለመናገር መምጫውን ካበስተቀር ወልድ እንኳን አያውቅም። ቃሉ የሚለው ድንገት ነውና ሁላችንም ዘይታችንን ሞልተን ሙሽራውን እንደሚጠብቁ ሚዜዎች በተጠንቀቅ ልንዘጋጅ ይገባል። ይሄ ወነት ነው ያሉ ሰዎች ራሳቸውን እያዘጋጁ ነው። So I pray for you. Don't believe everything you hear. Don't believe everything you read. And only believe half of what you see. God bless you. ይሄማን እንደሆነ አውቀዋል። ዲኤምኤክስ የተባለው አቀንቃኝና የፊልም አክተር ነው። የሆሊውድን ገበና በማጋለጡ የኢሉሚናቲዎች ሰለባ የሆነ ክርስቲያን ነው። DMX was expected to be released from jail sometime this afternoon. It's his second arrest in less than a week. Rap star DMX gets busted again. He was arrested yesterday in Northwest Miami-Dade. Warrior, soldier, man at arms, get down. Scars on my hands and arms, hit town. Nigga know that man is arms, sit down. Fuck around, I'm playing a bomb, come on. Warrior, soldier, man at arms, get down. I believe that all churches of all denominations should be taxed to the hilt. If churches were taxed as any other business, because that's what they are, simply businesses, if they were taxed, the national debt would be wiped out overnight. Yeah.
dan lata giu Jesus nu da giu Jesus nu da giu Dagmo matna giu Kuren lesu se giu Kuren lesu se giu Ayin sharafa bad Esu ya tafashal Esu ya tafashal Tay tay atuela Get I shall shall get I shall shall get I shall shall get I shall shall Jesus shall shall Jesus shall shall Jesus shall shall get I shall shall Gezariat bal Jesus nitekabel Jesus nitekabel Yemnyabbelin alemin indibel alemin indibel Ketaserkbet Esu yefetahal Esu yefetahal Gerebel dedega Geta yishalhal Geta yishalhal Geta yishalhal